Ahee, na mi amukela ka Guyu channel, channel ya n'wina ya xiyimo xa le hansi kambe hi kha hi mi tisa swilo swa xiyimo xa le henhla. No nghena ka Facebook namuntlha loko ni ku i ni vhela ni vona picture ya ya yi post-iwe hi Prince Rhangani, va post-a picture ya vona va kha va katekisiwa hi mfundhisi ya vona na nsati wa vona swi komba leswaku ri i mucato. Ya so exi ya ti le ku vuyeni lembe leriwani swi le ku yi le ku nyanganyeriweni Prince Rhangani ma swi vona a tsala ku Xikwembu hi wena ntsena ya ya swi ti komba kahle ku i mucato. So congratulation ka Prince Rhangani ku va mi katekisiwe hi n'wansati wo saseka swinene. Ya loko ko va mi nga se subscribe hi kombela mi subscribe leswaku chanel yi kota ku kula ya ni sure ku timbilu ta vanhu ti ta pfimba loko ti ta vona post leyiwani inkomu.